Ningkan 66 kechoklo. Pini abangke 66 years Foundation Day kechok. Lasi pini labangso 66 years kechok arni ilitum hamphang along, longri longpat, pendanglok, ilitum kadokave, ilitum akhei aphan kemesen mesen alam alun tomo chethan nang. Lapen ilitum Hemprek kehang alam pendanglok, ilitum students atum aphan, students atum aphan jokvan, lapen ilitum students aphan kecharli lo, kecharli krong pendanglok, kadokave alam chethan chimum pon nang pusi nanglitum aphan seme, nelitum pini labangso amei nanglitum aphan chethan ponlo. State government aphan convince jirpo ason, korte ason, inut Chief Minister pen pajirpo thek abangke lamso kali lake. Jok kabor-i abang setame lake cheturong-i ma pusi neli mathadam. Lasi non alangli ke-un apor ahut Arnam along hirjume hang nangpo, ilitum Hemprek seta kelong lokji angthek si do apot alangliphan abang komrai sami nanglitum hamphang aso pen tame, ilitum kadokave Karbi Anglong do-an abangphu bangphi atum an setame alangliphan hirjume kehang pivek nang. Lasi la-an si ningje thekchotlo, pini alangli on behalf sami neli pen chetongdun longchot, lasi neli kopailo, athema ladak ke neli chief guest ke neli kali, chief guest ke nelitum CEM sir, on behalf si neli ke dak nangchetongdunchot, neli ke chief guest aman apeng abangke nelitum CEM sir aphansi pinangji, neli bang neliphan abang nangpinangnelo, athema neli ke just alangli a-colleague soi si nangchetongdun. Pherangke bitung atum aphan sami chorolo, Inglongpho KSA ningkan 66 di, lapen Karbi Student Day pusi kehok ponlo, lasi chorolo Karbi Student Day pusitame ilitum kebi pon thek abangphu bangphi aphrang keklem kedam abangphi abangphu atum aphan chorolo. Lapen pini abang neli ladak nangchetongdun abangke alohi hisap si nangchetongdunlo, main ke alohi sarpo aman ilitum Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphansi chophalo. Alangli ilitum Karbi longri aphan, khei aphan, muiphrang kejokji, kevanji, kelongji, ke-unji, pechunji apharman si alangli apor dak Guwahati to Delhi an asai kam dokok ajoine si alang dam nangkoklo. Athema hadak damde sitame chokchedetji, lasi neliphan alangli a-colleague soi pusi neliphan dak nangchetoidunlo, lasi neli thek-an sitame nanglitum athengno sarhoi pen ilitum kadokave Karbi Anglong dorapchom ilitum do-an Karbi akhei pen non student atum non kevangji ephrang kemesenji aphansi neli kadokave aphan choningri tekanglo. Nanglitum pherangke abitung aphan sitame nanglitum aphan chorolo. Sir, isi alam, pini ke Karbi Student Day pulo council holiday pidetlo. Lasi laso council holiday ke kevangji ningkan ta dobom ma? Laso alam abangke Honorable CEM sir atum kadokave si chini-etpo, neli ta dobompo ma puta puthekthedetpo, dode puta puthekthedetpo. Hala ke kachingvai alinglo. Non ta chingvai sir ajoine si kepiponlo. Halaso ahut ta kachingvai nangkok angdeng dokok-i tahai. Aro kedo si kemelo. Kedo si kemelo labangke Honorable CEM sir ta mathapo. Labangke neli abang A to Z keningjedet ke chokchedetji ke di, lasi kardom, chorolo. Kan. Non lason athak program ahut CEM sir aphan hanglo, non lason chief guest hanglo. Masi CEM sir aphan choningri kan isi ateng pen CEM sir si pangdaklo. Pini arni ke Student Day lo. Pen council holiday ta bipo. CEM sir pangdaklo lasi. Pini chot kali, moning chot kali, aningkanvang ta labangso aphi ke abangke Student Day abangke biver. Calendar along sitame mo next. Oh, bipon. Pining kan chorolo. Chorolo. Karbi Lo Charli Asong ingdeng 66 ketalon arni pini nangchetongdun akorte don aphan sitame aphrangsi Karbi Students Day mate nelitum Karbi Lo Charli Asong akardom nangtum kadokave sitame pajirponlo lapen chorolo nanglitum pini nelitum along nangkahumri apot. Lasi aphrangsi pini Karbi Lo Charli Asong ingdeng 66 kechok abangke Karbi Lo Charli Asong nelitum ke ining arongpiklo lapen neli jongjong mata mening arong parpiklo. Athema pi apotlo pulo tangte Karbi Lo Charli Asong 1959 pen amahang kepathek pen pining an ke 66 years kepleng. Si pini 66 years kepleng long pen labangso arni nelitum katalon long abangke nelitum ning arongpon parpik. Lapen pini labangso katalon along nelitum pini ladak KSA asai hem along nelitum katalonpon along nelitum dak UPSC ke-undun abangpi aphan sitame nelitum archopon, lapen dak APSC ke-undun abangphu aphan sitame nelitum archopon, lapen dak NEET examinations ke-undun candidates atum aphan sitame nelitum, students atum aphan sitame nelitum dak archopon. Lasi ning arong olo ilitum Karbi Lo Charli Asong pen akemang dak Karbi havar pachingthur nang, Karbi Anglong pachingthur nang, dak ilitum longri longpat pachingthur nang pu pen nelitum Karbi Lo Charli Asong, Karbi lo kecharli la-an sose kepaphrang ponji aphan nelitum kabor-i along pen pini nelitum lapuson karchopon long abangke Karbi Students' Day arni nelitum karchopon long abangke nelitum ning arong pon parpiklo. Lasi nelitum ning theponlo, pini labangso amei along sitame nelitum dot pen mate nelitum kolom sitame nelitum ronpon. La nelitum keronpon a-meaning abangke lalo, je Karbi Anglong along riso ejang atum, Karbi ariso ejang atum la-an sose lo kecharli ahin paphrang dun nang, lapen lo kecharli ahin an sose pathek dun nang pu pensi nelitum bangso kemang pen nelitum kolom sitame nelitum ronponlo. Lasi nelitum ning thepon parpiklo, kevangjilang arni abangke nelitum ove kimi atum sitame la-an sose kecharli anatthu paphrang dunpo pusi nelitum sitame ning thepon parpiklo. Lapen pini labangso alo charli asong mahang kethek arni ketalon pon along neli nangchetongdun kadokave nelitum dak alohi atum aphan sitame nelitum choro pon parpiklo, alanglitum sitame khei longri kesung aphuthak sitame alangtum pen nelitum chethan chimum pon longlo. Pinangan Karbi Anglong arat atum pu, la Assam cabinet pen cheparek ma la Moran pen Misang atum aphuthak. Alangtum Misang ke vote chejok nang, nanglitum la Karbi Anglong arat aphan keningje ateng pen nanglitum Karbi Lo Charli Asong pen. Nelitum Moran and Motak ahavar along alanglitum methang akhei atum ajakong, ning isi ajakong alangtum chepaklanglo. Lasi alanglitum aphan sitame amethang ajakong, methang ning isi kengkam isi alangtum sure pen si alangtum rights sitame chelonglo. Lasonsi nelitum sitame ketheklong pen ening sitame duklo, ilitum dak methang alongri along mat ke ilitum lapuson ajakong ilitum avelang. Athema ilitum ning isi ta kave apotlo, lapen itum kengkam isi ilitum kachijor thekthe apot pusi nelitum matha do. Lasi nelitum labangso asai abangke lalo, kedamtang nelitum Assam Governor alangli ladak Karbi Anglong nangkahumri ahut sitame nelitum hadak memorandum sitame nelitum pajirdunlo. Lasi nelitum memorandum kepajirdun pen nelitum chingki chethandunlo. Lasi nelitum aphan sitame ladak Karbi Anglong, Karbi arat atum si nelitum, Karbi akhei atum si nelitum dak methang inglong aso mate indigenous atum si nelitum tame labangso ajakong abang, labangso rights abang do choni pusi nelitum sitame, parisi sitame nelitum chingki chethandun longlo. Lasi kevangjilang abangke nelitum abangke expect lo, nelitum ke good results nelitum longpo pusi nelitum mathalo, lapen jongsi results longle pulo tangte kadokave Karbi Lo Charli Asong pen pangcheng pen Karbi akhei, Karbi arat atum thurpak pen nelitum chesong nangpo pu abangsi neli nanglitum kadokave aphan sitame pachini kangtung. Border issue aphuthak na give and take policy aphuthak pilo nanglitum? Give and take policy aphuthak abangke nelitum ke komantu pen ne pen ta nelitum ke kroikre, lapen labangke nelitum non pini labangso give and take policy abangke nelitum kroidunde. Laso aphuthak abangke nelitum hok kecheng pen tame nelitum lamthe chepaklang bomlo. Lapen pini give and take a-policy, labangso a-policy abangke nelitum chesong vekji, athe nelitum ke labangke nelitum ke longle ichet ta nelitum Karbi Anglong alongle nelitum ke pidun un-e. Lapen nelitum Karbi Anglong along nelitum 1951 pen kopima kedo demarcation, kopima nelitum kedo, halaso ateng pensi nelitum labangso longle do nangpo, ichet ta nelitum ke Meghalaya aphan nelitum ke pipon thekthelo. Lasi labangso alam aphuthak pusi nelitum sitame pini sitame ho adak Hamren Regional Committee, nelitum a-KSA Hamren Regional Committee pen sitame nelitum hadak EA along, mate nelitum hadak border along, lasi nelitum pini sitame hadak conference nelitum pidamlo, birth anniversary, mate foundation day nelitum hadak tame talon ponlo, lasi nelitum sitame pini labangso amei along sitame nelitum bidi sore nelitum chepachoi pen nelitum sitame kevangjilang arni abangke give and take policy abangke kekroikre pu nelitum kachepaklang aphan abangke labang nelitum kachesong aphan abang nelitum ready lo labang. Tangte Karbi Anglong arat kari mane KSA kachingrum sitame isi lo, lasi kachingrum aphan la kedamtang rong asar sitame pangrum dolo. Bonta nangpo sitame chingrum dolo, lasi laso ta. Alam le chethanlo pulo tangte phurkimo chephurlepo. Labangso phurkimo le kachephurlo pulo tangte monit atum ke ko-an ma kemetang amek kedit ba kachepho. La-an sose si ilitum avi kenangjang thu. Dei, lason athaksi non Karbi Lo Charli Asong ta lalo. Kedamtang KSA isi padonang pu pen rong asar atum pangrumlo. Karbi Lo Charli Asong inglong pho atum ke nelitum ke halaso ta dunlo. Nelitum ke isivet a-symbol, isivet constitutions, lapen nelitum ke Karbi Lo Charli Asong inglong pho ke nelitum ke isivet. Nelitum ke anthem song ta isivet, constitution ta isivet, lapen nelitum ke la, nelitum ke isivet. Lasi pini anta nelitum chethak thelang. Sitame nelitum kedamtang rong asar amei atum ke pangrum along sitame nelitum ke chedondun pamelo, lapen ladak ta nelitum ke kechengsi si halaso ta kechedon kachingrum aphan ke nelitum ke chesong, nelitum ke halaso ta nelitum ke lamthe chepaklanglo. Puvoiphit sitame pini nelitum theklonglo, pini isivet a-symbol pen Pini isivet constitutions pen, pini isivet anthem song pen alanglitum sitame kaprek kaprek a-factions ason nangdokok. Lasi sining duk abangke lalo, kevangjilang arni abangke alanglitum factions isi, isivet symbol pen alanglitum phli a-factions kedokok, maiphu phli bang phli kedokok ajoine penang an nelitum sitame ning duk dolo. Lasi nelitum ke non tame ready lo, inglong pho pen abangke nelitum ke ready lo. Alanglitum sitame isivet dolo pen kengkam chijor jor abangke nelitum ke kepaprangji aphan ke nelitum paprangji aphan ke nelitum ke ready lo lake. Karbi Lo Kacharli Asong ke lake isivet nangji lapen isivet kengkam isi chijor nangji puke ilitum komantu ne pen ta ilitum ke lake demand bomlo, klem bomlo, lapen nelitum a-Karbi Lo Charli Asong inglong pho pen ke kaike sitame KSA kachingrum along ke nelitum ke kaike ta number one. Lapen ahok le nanglitum theklong pu sitame nelitum ke kaita isivet. Lasi ahut isi sitame nelitum inglong pho nelitum ta hini kethom dolo. Sitame halaso sitame nelitum mathalo. Ke hini kethom kachethak ada lake mesen kali. Nelitum a-leaders atum sitame kamatha mesen ajoine nelitum ning isivet dolo. Pini arni tame nelitum inglong pho nelitum isivet dothip. Lapen pini khei atum akeduk kesung punon kadokave sitame nelitum kaike tame nelitum arjapdun. Lapen pini nelitum Karbi Lo Charli Asong ke neli methang jongjong neli Killing Sangho, neli methang neli president mane tungduk, secretary mane tungduk, male neli kangni raji, kedo raji lapu kali. Nelitum constitutions do, constitutions ateng pensi neli tame kedodun. Lapen constitutions ateng ke-follow dun pensi neli sitame pini nelitum labangso anghoi sitame nelitum kangni. Lasi kevangjilang arni abangke kadokave arat aphan sitame choningrilo, Karbi Lo Charli Asong isivet kedoji along abangke kadokave sitame ning kehang pon parpiklo, lapusi kadokave sitame kengkam isi kachijor aphan le matha pon hurlo nang pusi kadokave akorte atum sitame, ingjir atum sitame choningri pon parpiklo. First of all, ইয়াত আমি যিমান news channel আহিছে, সকলোকে আমি KSA Karbi Students Day নমস্কাৰ জনাইছোঁ। তো আজি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ 66 years KSA Foundations Day আমি পালন কৰিছোঁ। তো আমি বহুত ভাল লাগিলে, বহুত ভাল লাগিছে। লাইক, আমি KSA Karbi Students Association, তো আমাৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডে হয় আমাৰ 21st July 1959। তো এইবাৰ আমাৰ 66 ইয়াৰ্ছ হৈছে। তো আমাৰ KSA আজিৰ চাৰিটা জেগাত আমি এনেকুৱা পালন কৰিছোঁ। আমি চাৰিটা ৰিজনেল আছে, হামৰেণ regional committee, Bokajan regional committee, Diphu regional committee আৰু হাওৰাঘাট ৰিজনেল কমিটি। আমি চাৰিটা জেগা আমি চেলিব্ৰেট কৰিছোঁ। তো আমি ভাল লাগিলে, আমি আজি ইয়াত KSA office premises ইয়াতে আমি চেলিব্ৰেট কৰিছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ since from 1959 আমি যিমান কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়, আমাৰ যিমান কিবা ইছ্যুজ আছে, আমি ফাইট কৰি আহিছোঁ। আৰু ইন ফিউচাৰ আমি KSA ফালৰ পৰা আৰু ফাইট কৰিবলৈ আমি আছোঁ। আৰু আমি ইয়াতে বহুত হেপী হৈছে, আমি বহুত, we are very happy today that আজি, like, today on this Students' Day, we are able to honor the APSC and UPSC successful candidates and the NEET exams candidates, successfully candidates আমি ইয়াত আমি অনাৰ কৰিছোঁ। আমি ইয়াত টোটেল আমি 10টা বা 12টা মান আমি ইয়াতে আমি অনাৰ কৰিছোঁ আজি। তো আমাৰ ইয়াতে KSA birth anniversary দিনাত আমি আৰ্টিকল 244 মুভমেণ্টটো আমি কেনেকা আমাৰ আৰ্টিকল 244 পাব লাগে, সেইটো আমি ডিছকাছ কৰিব। আৰু আমাৰ ইয়াতে আজি বাইক ৰেলীও থৈছোঁ আৰু anti drugs awareness এগেইনষ্টত আমি বাইক ৰেলীও থৈছোঁ। কিবা সুধিব আছে?